Laoman kan mga Bicolano ang pagkakaigwanin mas mahiwas na pagpapasunod kan seguridad sa Riyon Bicol. Urog na sa mga lugar na igwang presensya kan insurhensya. Ini kasabay naman kan nagdadangadang na barangay asinsangguni ang kabataan election sa Oktubre 30 ngunya na taon 2023. Sigun sa tagapagtaram kang 9th Infantry Battalion Philippine Army na si Captain Frank Roldan, mas pangpapakusugunin daan pagbabantay sa kapalibutan tanganing maprebentaran ang kariribukan na pwedeng mangyari sa inman na parte kan reyon. Pakikipag-ugnayan po namin sa Commission on Election sa pamumuno po ni Attorney Maria Juana Balesa na siyang Regional Director ng COMELEC sa Region 5 at sa Philippine National Police ay naisasagawa po natin ang ating mga activities kagaya po ng mga pag-install ng mga checkpoint at pagtitiyak na mayroong mga pwersa doon lalo na sa mga lugar kung saan may mga insurgency problem. Sinabi pa ni Roldan, antes pa man ang election period, nagtaltag na sindanin duang brigade asin siyam na infantry battalion, mantang pigdoble manindaan seguridad sa mga probinsya kan Masbate, Sorsogon asin Albay na may mga presensya ng rebelding grupo na pwedeng magparibok kan electoral process. Katakod kaini, pigsadulman ni Roldan ang mga kandidato na maging ladawan sa pagsunod sa mga pigpaluwas na ley para sa matarayumpong perilian. Nananawagan din po kami na kung may ma-monitor na mga hindi magandang gawain patungkol sa eleksyon ay ipagbigay alam po sa amin or sa PNP or sa COMELEC nang kaganan agad po nating ma-aksyonan. Mientras tanto, laoman man kan mga Bicolano na sa aldaw kan eleksyon igwasindanin ide-deploy ng mga personahes sa mga lugar na gigibuhan kan burtuhan o polling areas na iyon matabang sa pagresponde sa mga otoridad in kaso igwanin magbalo na magparibok sa oras din perilian. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.